Pamiarsa, RSUD Kabupaten Buleleng rauh mangkin sampun ngwewehin ruangan isolasi anyar antuk nampenin COVID-19. Kawentenan ruangan ICU sane kasiagayang puniki taler sampun kajangkepin antuk piranti canggih standar WHO. Ruangan sane kaanggen genah ICU COVID-19 puniki pinaka ruangan leli sane sadurungnyane kaanggen majeng pasien infeksi menular. Wenten petang ruang khusus kasiagayang majeng pasien antuk gejala berat sane kagenahang ring ruangan madaging udara bertekanan negatif, kajangkepin piranti ventilator. Raris ring ruangan sane ageng, wenten limang bed khusus kasiagayang majeng pasien antuk gejala sedang. Ruangan puniki kajangkepin CCTV miwah udara bertekanan negatif, taler makatah piranti sane tiosan. Kepala Ruangan Dokter Agus Juliana maosang, pasien COVID-19 puniki pacang langsung ngamolihang penanganan ring ruang leli antuk udara bertekanan negatif, taler piranti sane lianan. Ruangan puniki kasiagayang mangda sida ngicen rasa degdeg majeng tenaga kesehatan miwah pasien. Ya, bisa memberikan pelayanan yang lebih aman, lebih safety gitu ya. Di samping itu juga memberikan pengamanan juga terhadap pasien. Jadi supaya mencegah, apa namanya, saling mengkontaminasi antara pasien satu sama pasien lainnya. Sehingga kemudian, kita membuat ICU COVID ini supaya lebih mendekati apa yang diisyaratkan oleh WHO. Raris kawentenan ruangan ICU COVID puniki kajangkepin antuk makatah piranti mastandar WHO. Silih tunggilnyane kajangkepin piranti CCTV sane kaanggen mamonitor pasien ring tengah ruangan. Malarapan pawewehan ruangan ICU puniki, sampun wenten petang ruangan ageng sane kasiagayang majeng pasien COVID-19 antuk kapasitas 60 pasien. Kontaknya mengurangi kontak, sehingga kalau toh perawat atau paramedis atau bahkan dokter perlu masuk ruang isolasi, dia harus pakai APD dulu, itu perlu waktu 15 menit. Nah, dengan adanya CCTV ini, monitoring ini, tanpa keluhan kita bisa melihat yang mana perlu nanti menjadi perhatian kita. Jadi lebih selektif. Kadang-kadang kalau menunggu laporan pasien, apalagi tidak ditungguin, kan menunggu laporan pasien sebelahnya kan terlambat. Dengan monitoring. Karencanayang makatah pasien COVID ring Buleleng antuk gejala berat pacang kagingsirang ka ruangan puniki ring rahinane mangkin antuk ngamolihang penanganan lanjutan. Komang Yuda, Bali TV.